Kwa savalĩ ũmwe, amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmakũna kula sya kũmũng'uthũla mũnini wa spika mbungenĩ ĩsu, Christopher Nzilu Nzioka, MCA wa Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua kuma mwanyanĩ ũsu. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũmũnthĩ, amemba 44 ala mevikĩte syĩkalonĩ isu 41 nĩmakwata mbau kũvetangwa kwa Christopher Nzilu na angĩ atatũ maleana na mũtalatala ũsu, vala amwe ma mavĩtyo ala Christopher ũkwonanw'a namo nĩ ũtũmĩi mũthũku wa ovisi vamwe na kũaanĩa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na maũndũ angĩ. Onesmus, tũelesye. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui 41 katĩ wa 44 ala mevikĩte syĩkalonĩ sya mbunge ii nĩmakũna kula ya kũmũng'uthũla mũnini wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Christopher Nzilu Nzioka, kuma mwanyanĩ ũsu na ũla ekwatĩĩe. Ũu ũkĩte na wa kũneenanĩsw'a kwa mũtalatala ũsu wa kũmumya mwanyanĩ ũsu na ũla wĩthakĩtwe mbungenĩ ii nĩ MCA wa Kanyangi, Boniface Katũla, vala nguthu nene ya amemba ma mbunge ii makwata mbau. Nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ nĩ kana vena amwe ma maũndũ ala amemba aya mawetete nĩmo manothothee kwosa ĩtambya ya kũmũveta Nzilu kuma mwanyanĩ wa mũnini wa spika. No, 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 that is just a small housekeeping matter. We're just doing some housekeeping, eh? Yeah, we're just doing housekeeping. No, mwaliko vandũ mwamanyanai. Isi twakomanie kũu tũtesene mũno. Ĩndĩ mwaka nĩ ũthelile, ĩnĩ tũmanyanie. Mũtumĩa ũũ nĩ wĩsĩ ũũ, nake mũtumĩa ũngĩ nĩ wĩsĩ ũũ. Na itamanyana nĩtũkũlanasya ĩ. Nũndũ ĩtakomanie na tĩesene nesa na twanengane majukumu. Itwamina ũmanyana, ũla ũtonya, ũla ũtonya. Kya mbee na kĩla meũmũkonany'a nakyo nĩ ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, kwaany'a amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui, kumaalũka mbungenĩ ya kaunti ya Kitui syĩkalo ite nthelu na ĩngĩ kũtĩa syĩkalo sya mbunge, kũmũtũla mũtĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kwa kũthamĩĩsya syĩkalo sya mbunge ve na mĩtalatala yaĩle kũneenanĩsw'a nĩ amemba mayo, kumya maũvoo ma ovisi wake vate na wĩw'ano na atongoi anyanyae katĩ wa maũndũ angĩ. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũmũnthĩ ila syatongoew'a nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo, nĩwamũnenge Nzilu mwanya wa kwĩtetea kũkonya mũtalatala ũsu, vala Nzilu waweta kana maũndũ ala ũnũkonany'a namo ti ma w'o, o na kwĩthĩa ananenganie valũa mbungenĩ ĩĩ akũlĩtye anengwe ĩvinda ya kũmbany'a ũsũngĩo wa maũndũ ala ũnũũwetwa namo nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ. Angĩ ma amemba ma mbunge na ala meũngama na kũleana na mũtalatala ũsu nĩ vamwe na mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ na ĩngĩ MCA wa Endau Malalanĩ Erastus Mbuno na memba mwolote Mary Ndumbu. Mũtalatala ũũ ũthakiswe mbungenĩ ĩtina wa saii 42 kwosanywa kuma kwĩ amemba ma mbunge ii, no kana kũũnenge vinya wa kũneenanĩsw'a syĩkalonĩ sya mbunge. Nĩ wĩva? Na twethĩa ũketha twaũnengie o wĩa ũtatonya, twĩkwĩa ũmwe witũ twĩ vata naku, twendea kwĩkala naku na mũuo, ĩndĩ wĩa wa vai twaũnengie ndũtonya naw'o. Eka tũsisye o mũndũ ũngĩ o ũla ũtonyaa twendee. So, kĩla tweka vaa no ila syĩtawa na Kĩsũngũ housekeeping, ya kana Mheshimiwa Christopher Nzilu, ũla ũndũ mwĩvu kwambĩĩa ũmũnthĩ tiwe deputy speaker witũ, ĩndĩ nĩ ũmwe witũ. Na wamwolota wĩthĩawa wolota mbunge ya Kitui. Ĩtina wa kũmũng'uthũla mũnini wa spika kuma mwanyanĩ wa memba ma mbunge ii ya kaunti ya Kitui, meneena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmalea kwa vanene kũneenanĩsya ĩtambya yĩĩ moosa. Alex Nganga nĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ na ĩngĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, ĩiweta Nzilu nĩwaemiwe nĩ wĩa na kĩu kyothothea mo kwosa ĩtambya ya kũmũveta. Na nĩtũmwendete. Na twĩ vata nake mũno. No wĩa twamũnengie twesa ĩthĩa kidogo tu hivi hivi inamlemea. Na itwona nũndũ inamlemea kidogo hivi hivi, vandũ vo mwaĩkya mũkuo mũito. Eka tũmwawe mũkuo nĩ kana ese kwĩthĩwa nake ena mwanya wa ũthũkũma andũ ma Kyangwithya West nesa. Kwoou twendaa oou, ti maũndũ aa nĩ maũndũ maingĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.